Okay, akuluakulu, mwadzuka bwanji? Ngati mwadzuka bwino, zikomo kwambiri. Ifenso kunoko chimozimozi, tadzuka bwino. Pajatu sitikumagawa maswiti, timayankhula chilungamo. Kunyengerera sitikunyengerera. Lero malangizo anga makamaka kupita kwa anyamata amene akufuna kutchuka, anyamata akuti mayowo oyimba. Guys, nkhani ndiyonena kuti kutchuka sikoletsedwa, koma make sure mukamapanga decision yanu yoti mufuna kutchuka, isakhale decision yochotsa azibale anu moyo. Ndapanga observe Malawi ambiri panopa, chifukwa cha umphawi ku Malawi kwathu kuno, chifukwa cha umphawi anthu tikumapezeka kuti tikumangosaina ma contract onena kuti sitikuwaziwa. Panopa mongati anthu akumidimawa, tingopita straight, anthu awa asatanikiwa amatha ndithu kukubweresa ndithu ma ideas ona kuti ayi, tikupanga support chanchani, nyimbo zako zipita patsogolo. Mwachitsanzo, mongati ineyo ndinakumanapo nayo offer ngati imeneyo, komano after tayiunikira kundiuza zonena kuti na ndakumana ndi mzungu ina wake, ah, iweyo ukuoneka kuti you can be a good rapper, you can be like international rapper, so what we're gonna do, just come home one day week, one of the weekend, come home, zango sign up ndi apo mapepala, then let's have a glass of wine. So I was like, "Damn." Then anapezeka zoti anapitiriza, ayi, kenako basi, we signed the contract and I'll be your manager, I'm gonna make you billionaire within 3 months. I was like, "Damn, kundipanga ndikhale billionaire within 3 months? What the hell? And you'll be famous, the whole world will talk about you." So I was like, "Oh, okay." So I had to look into it, like, ah, okay, kodi anthu awo kunena kukhala billionaire kuti sunayigwirire ntchito for 3 weeks, within 3 months akuti udzakhala billionaire, ina ah, hayi, sindaliso Mulungu, ndidaliso kuti wina aka asiyepo ndithu magazi. So what I'm trying to say, amabwera ndi njira zawo zosiyanasiyana zoona kuti akupangeni attract inuyo. So achinyamata anzanga amene muku ndinu woyimba, kaya ndi maluso otani, make sure kunena kuti akamakuyitana anthuwa kuti mukasaine contract kuti akhale mamanager anu, make sure kuti mukusaina zinthu zona mwaziwerenga, chifukwa akumabwera ndi njira zawo zoyipa kwambiri. And vuto ake ndionena kuti ukalowamo mu satanikimo, kuti utulukemo, guys, zikumavuta. Anthu ambiri akuvutika. Anthu amene mukuwaonawa oyimba ina, amene mukuwaonawa azibusa ambiri analowa satanikiwo, koma kuti atulukemo akulephera. Chifukwa chani? Satana amabwera ndi tinjira take, amakopa anthu munjira zake. Hayi, tikupasa nyumba, tikupasa galimoto. Kenako zinthu zimene zija akakupasa, afterwards ndimene amanena kuti yayi, sonoto apa ukuyenera kupereka mwazi. Kulibe kuti ungalowa programu ya satana yosaperekapo mwazi, sizingatheka ayi. Programu ya satana sungayilowe osaperekapo mwazi. So zimene zanyamata anzanga, tikuyenera kusamala kwambiri masiku ano. Titha achibale athu onse osalemeranso ayi, tipha achibale athu onse, makolo athu tiwapha, koma palibe chilichonse chimene chingapindule, chifukwa choti ine mukangogulitsa moyo wanu kwa satana ndiyerekezi, ndiye kuti basi, pamenepo zatheka basi, moyo wanu wonse ndiye muzingokhala kutumikira satana. Akuluakulu, I understand kunena kuti umphawi ndi umenewu, komano tisalolere kunena kuti ino satana mpaka atigwirisire ntchito, kuti mpaka tigulise miyoyo yathu. Ukalowa programu ya satana ija ndiyovuta kuti utulukemo before it's too late. Guys, pangani ma content abwino, nyimbo zabwino pangani, fikirani ma page ofuna kapange promote industry uje music yanu. Musalowe nazo sataniki ayi. Musalowe nazo sataniki. Ambiri pano payamba kupanga complain, music industry kuoneka kuti siyabwino, moto mokuti ya ndizonadi. Somehow, somewhere, music industry umakuwa ndi zambiri, muli zambiri mu music industry, to be honest, guys, and for you to be somewhere there, it's not easy. Komano zonse zimatheka ndi pemphero ndi pembedzero, chifukwa chonena kuti pali ma temptation ambiri amene amachitika mu music industry. So ngati iwe uli wotengeka, sukupemphera, ndizotheka ndithu kusaina zinthu zoti sikuziziwa, because anthu awawo akumidimawo amabweratu ndi mayesero awo, amabweratu ndi mafigure. Ine kuti muve mafigure amene amapanga offer anthu amenewa, si mafigure achibwana. Ife tikukumana nazo today, mafigure amene akuperekedwa ndithu, akupangidwa offer, ndi pena pake ukati kuyang'ana umphawi wako chani, ambiri chifukwa amangopeza angosaina ndi anthu aja. Ukasaina amakhala ndi period yawo, ena amakupasa 5 years, ena amakupasa 2 years kuti ukhale pa dziko lapansi, ena 60 years, it depends. Komano ngati iwe sukupemphera, sukupembeza, Komanso sikuti ndi onse amene amasayina amene amachita bwino. Pala ambiri amene amasayina komano sakuchita so bwino yayi, kumangozerezeka ndi usataniki mtaunimo, kumangoyalukapo basi, zopanda pake, zopusa, zopanda pake, zopusa. Tisamamulole Satana azitigwiritsa ntchito choncho. Ndengati achinyamata anzanga mufuna kutchuka, yesesani kunena kuti mpeze njira yabwinobwino kuti mutchukire, osati izi zakumidimazi. Mukalowa kumeneko zivuta kuti mutulukeko. Mukalowa kumeneko mutha achibale anu onse. Mukalowa kumeneko muzingokhala ma stress. Mwaone azibusa ena, sitingatchule mayina, olo oyimba ena, mwaone ndalama kuzigwiratu, ndalama zakuzigwira, koma amene akuonekera zosakhala bwino. Nkhope zawo muzayang'anisisa. Amene mukuwaganizira inuyo kuti ndi asataniki, inenso ndikuwaganizira amene mukuganiza inuyo, ndiye muzayang'ane mmene amayang'anira nkhope zawo. Sizimaonekanso kunezo za health yayi, amaoneka kuti ndi a stress anthuwo. Chifukwa chani? Akulephera kuti atulukemo mmenemo. Sizophweka kuti utulukemo mmenemochi. So guys, kakang'ono kamene tikumakapezaka, kakang'ono kamene timakapezaka, tete tizithokoza Mulungu, tete tizikagwisa ntchito bwino kakang'ono kamene timakhala nakoka. Tisamatengeke kwambiri, tisafune kwambiri chuma chambirimbiri ayi. As long as tikupanga survive, we are able to support our family, that's most important. Koma izi zomati ya ndikhale billionaire, ndikhale chancha, akuluakulu, ndi zovuta. And kuipa kwa Satana, samayamikira. Ulunga mugwire ntchito Monday to Friday, sazayamikira yayi, samayamikira Satana olo mpang'ono. So guys, musalowerere kwambiri, tchukani munjira zabwino. Musatchuke kuchosa miyoyo ya azibale anu, musatchuke kuchosa miyoyo ya anthu ena wonera kuti sakukulakwirani, musatchuke kuchosa miyoyo ya anthu onera kuti inu alibe nanu filimu. Akuluakulu, musamale kwambiri, makamaka anzanga amene muli ndi talent ngati ineyo, tisamale kwambiri, because anthu awa wati munthu wopanda sogolo, wopanda talent, alibe naye ntchito. Amaona kuti this is a trash, alibe naye ntchito. Amapanga target anthu amene ali ndi talent, kaya ndinu oyimba, kaya ndinu amasewero, ndi amene amapanga target iwo. Kaya ndinu azibusa, amapanga target ngati anthu amenewo kuti agonjese. So guys, ndikufunani zabwino zonse, komano be careful and be prayerful nthawi zonse, kuti Ambuye azikusogolerani, azitisogolera. Ma decision onse amene tikupanga tizisogoza Mulungu. May God bless you and have a great time. Thank you. Ine Kasiko Kanga.